Bwrwi masa omo YouTube nukmani tamo, mutari se bini saka dana nai ble. Ang aborok nugwi sa ble, ang sob bwrwi rokno saya ble, sob borokno saya ble. Mangnwi bwrwi bwdoi mwkhang somnamjakya. O chwng agi o chwrai phuru bwkhang saka khi uinai, khi bo khasokya, ha bo khasokya wngma hai mwkhang ble bongni. Lachiya ble borok. Poti tongmani, nini je kheto tongmani, je nini mura tongmani, party to khlai di, abo to khlaina nangnai. Hai phano nwng nini sakno se swnamna nangsinai, nini nukhungno swnamna nangnai, nini bwsakno swnamna nangnai, nini mosa kaisa bo kailai liya, tok masa bo rwlai liya, pun bo khalai liya, sikok wng lai kha, walai lai kha, bulai lai kha, obo hai chini dopha tai mwthangjak liya. Sorkar tamo rwi mankha ba? Tatal baji, danda baji. O Manik Saha, bo Kaithorni samung kok chini dopha bai je kerong khlaimani, je chukti khlaimani, obo narwkyani bagwi nai bo norjaknai tongo. Tai Home Minister norjaknai Amit Shah bo o samungno khlai hwnkhe. Tai Prime Minister Modi ji bobo norjaknai. Le chini raj poribar no, chini raja no bwswk lengkha bo. Bupha hwnkha, buma hwnkha tabuk bo Congress, bini bai bo Congress, tabuk bini bai hwnkha kaisa BJP, bo hwnkhe Motha, bo da dophano chap manai ba. Ainai Khristan bo mili malai glak, party o bo Motha bai Motha mili manglak, BJP bai BJP mili manglak, CPM o CPM bai mili manglak, omo hai din phai tongo, Ananto Debbarma wngwi nai. Ang tini hayungni hoda kwrwngwi nai ang koyo. Borok wngkha sikok. Chakrak nwngkrak waija lainai. Masa mangnwi waisa bwrang samani tongo. Som nangjakya hai khe masa mangnwi bwrwi rok ano kulu ta. O bwsai rokno ang koina muchungo. Nini bwrwi dera na kasuka. Bwrwi rok khe sumsok, rangni lub bai, hayung bai nwng bono ma yakarnai mwchana tamo no. Sob bwrwi ya, sob chwla ya. Je bwsai wngnai rok, ang hoda wngkra wngwi nai ang koyo. Je bwsai wngnai rok, je bihik wngnai rok. Poribar thik narwgwi nai, rangni bagwi ba nwng khlai di. Hai phano rangni bagwi nwng masa ang nukmani bwrwi masa omo YouTube nukmani tamo, mutari se bini saka dana nai ble. Ang aborok nugwi sa ble, ang sob bwrwi rokno saya ble, sob borokno saya ble. Mangnwi bwrwi bwdoi mwkhang somnamjakya. O chwng agi o chwrai phuru bwkhang saka khi uinai, khi bo khasokya, ha bo khasokya wngma hai mwkhang ble bongni. Lachiya ble borok. Puilano hayung haktorni borokno ang khakchangma tei hambai ma rwo. Ang Aron borok, Adom tei Ananto Debbarma wngwi nai ang hayung borok dophani hoda okra wngwi nai. Swngcharni borokrokno hayung borok dophani rok bok wngwi nai ang tini swngcharni borokno kok kwcharo. Swngcharo walai toklai bulai wngo. Aboni bagwino swngcharni joto party, tai bises khlai chini Tripura hani bororok, borok dopharok, tabukha Tiprasarok jakha ta. Tripura o tongo hinwi nai baksa baksa Tripura dopha hinwi, Tripura dopha hinwi kwrwng kwrwi. Borok dopha hinwi se tongo. Tabuk haino chong lai nai Tripura dopha hinwi karwi lai tako. Tripura, Bangladesh ni Tiprasarok, Mizoram ni Tiprasarok, borok khe tamo Tripura dopha da hinjaknai? Assam o tongnai rok Tripura dopha da hinjaknai? Borok dopha se. Asol correct answer. Aboni bagwino salsa hayung ha kotoro chini borok dopharokno chapna bagwi, swngcharni borokno chapna bagwi nai, Subrai Jisuni bisingtwi khlainai, Aphani bisingtwi khlainai. Chwng tabuk bwskango piringni swkang chini borok dophani hoda kwrwngwi swngcharni kerong khanani tai committee saklainani bagwi nai chwng committee khlaina bagwi nai chwng wansuk lai chaplai nai borok rok list khlaikha motamuti. Hwnkhe tabuk bwskango chini 10 tarikgo PEYR bisingni kaisa meeting bo tongo. Chwng oro bo baksa aro chwng salaiano. Abono chwng Tripura hao wansukgo tamo no tak BJP sarkar, Motha sarkar, IPFT sarkar. Onyo party rok tak walaiya ble, BJP bo walaiya, Congress bo walaiya. Sa walai, Motha bai BJP walai laio, bokhorok phati laio. Tai IPFT rok tak walaiya, obo tongma. Hwnkhe o bagwino Tripura hao tabuk usango je gotona thangmani, Santi Bazar o walai laimani, aboni dai sabo ba? Je twiphang rok se dai. Ang bishes khlai sason prosason tongnai CM no dai hino ang. Tei hingkha khe chini o council no twi dulnai boni no chaya, borok se o boyar haimano sir mani kwlaio. Obo namtwi rok no ang selengo. Ang tabuk specially koinani muchungo borok dophani bagwi je samung tangnai rok, borok dophani bagwi nai hamari khlainai rokno chwng Congress no naikha, BJP no naikha, Motha no naikha, IPFT no naikha, CPM no naikha, khakchangma da mankha? Abo nang bagwino ang tini borok dophani hoda korangwi rok bok aron borok wngwi nai ang tini nong bwskango ang nongno koijao. Soi soi jodi norok wansa toksa hwnyawi nai, Jomata Riyang tiyang hwnyawi nai, chwng Probhuni bisingtwi khlainai, Subrai Jisuni bisingtwi khlainai, phaidi. Chini agini hukbar, agini tongmung, agini chamung, agini kanmung, agini chini chokleng kleng je satta colour tongmani, abo se chini borok dophani agi ko ri sakki. Aboni bagwino bwskango Tripura hani borokrokno, swngcharni borokrokno, Bangla ha, Malaysia, tai China, taina joto tongnairokno ang koyo. Chini borok dopharok salsa prithibino rule khainai ba, apha, abo agino kerong rwjak tongo, abo agino saklaijak tongo. Abono bisingtwi chwng tini bwskango tringni swkang chwng o jagao no hayung borok dophani office o no committee khaui nai, pha okra, pha yakchu, pha kusu, hoda okra, hoda yakchu, hoda kusu, komthengnai okra, komthengnai kusu, komthengnai wngkha, omo hai khe chwng chenglaiyano, chwng para para committee chongwi rwlainai, chwng omo hai khe twrwk twrwk para, kami, amchoi, angkor, omo hai khe chwng chengwi chwng khlai lainai. Abono je dophani bagwi samung tangnai, nang tangna muchungnai rok nang koyo, norok ang bai phainai malai phaidi. Tobo khe abo hwnkha hwnkhe surimani bisingtwi, Phola Kwtharni bisingtwi agokjaknai. Oboni bagwino chini borok dopharok khakchangma manani, dophano saka tisanani, agini hamjakmung, agini mui bagwi chalaimani, agini manilaimani, omo hai khe haino hai boyar. Aphani bisingtwi nokbarno kok khna rwnani, satungno kok khna rwnani, watwino kok khna rwnani, omo hai chwng dophani agio chini bororok swngchar gwnangwi jokhon tongphuru, aphano sankha hwnkhe se mano, aphano diyai khe hwnkhe se kok sapaijago. Tabuk o paithakni jugo apha chini borok dophani bisingtwi, chini borok hodani bisingtwi samung tangnani hwnwi sajak. Norok jeswk phano minister wnglai di, norok jeswk phano chief minister chonglai di, tribal welfare minister chonglai di, norok jeswk phano ADC o chonglai di, borok norok khakchangma ri manya. Yang tribal welfare minister sao ADC o rang rohorkha borok hijab riya. Yang ADC ni borok no tribal welfare minister ba Tripura sarkar rang rohorya, kendra rang rohorya. Bwswk lachimi singjabo. Oboni bagwi nang hani borokno koyo, norok party party ta hamchidi, nini je sompoti tongmani, nini je kheto tongmani, je nini mura tongmani party to khlai di, abo to khlaina nangnai. Hai phano nwng nini sakno se swnamna nangsinai, nini nukhungno swnamna nangnai, nini bwsakno swnamna nangnai, nini mosa kaisa bo kailai liya, tok masa bo rwlai liya, pun bo khalai liya, sikok wng lai kha, walai lai kha, bulai lai kha, obo hai chini dopha tai mwthangjak liya. Obono ang paithago nokno kona muchungo, je Tripura hani borok dopharok, swngcharni borok dopharok, swngcharno tolina bagwi nai, swngcharno khakchangma rwna bagwi nai, hamjaknani bagna bagwi nai, rwisa rwna bagwi nai, tongthai kaham rwna bagwi nai, jodi muchung kha hwnkhe hayung borok dophani thani norok phaisidi. Chwng surimani bisingtwi, Phola Kwtharni bisingtwi chwng agok laisino. Obono ang Kaitorni bisingtwi obono sana muchungo. Chwng nukha bwle, Tripura hao tabuk nugwi tongo bwle. Sorkar tamo rwi mankha ba? Tatal baji, danda baji. Ang oro koina muchungo. Chini NLFT ni Noyan Basi ni chukti khlaima bo khlai bai sok ya kho. Ani TNB ni, chwng TNB agi office secretary tongphuru, TNB ni khlaima bo tabuk khlai bai ya kho. ATTF ni khlaima bo, borok accord khlaima bo khlai ya kho. Tabuk Mothani Tiprasa accord khlaima bo, abo bo borok khlaiya. Tabuk sorkarno nwng bahai khe poito chanai? Chengta officer rok, chengta rok, minister rok, chengta rok. Ang Pha, Sajla, Phola Kwtharni bisingtwi sao, o Manik Saha, bo Kaitorni samung kok chini dopha bai je kerong khlaimani, je chukti khlaimani, obo narwkyani bagwi nai bo norjaknai tongo. Tai Home Minister norjaknai Amit Shah bo o samungno khlai hwnkhe. Tai Prime Minister Modi ji bo bo norjaknai. Kaitorni thani ang srai srai khe emang nukjak. Borok jodi chini borok dophani bagwi nai, chwng kha Israel dopha, chwng Adamni bongso, chwng kha Isorni bongso, Soitan no surinai tabuk bebakno dongso wngnai salsa. Aboni bagwino norok wahang buhangno khulumyaui, twima twisano khulumyaui nai, murtino khulumyaui nai, mwtai hamyarokno, budrokno khulumyaui nai, Isorno direct chwng khulumlai siwano. Chwng nukha na bwle chini raj poribarno, chini rajano bwswk lengkha bo. Bupha hwnkha, buma hwnkha tabuk bo Congress, bini bai bo Congress, tabuk bini bai hwnkha khe kaisa BJP, bo hwnkhe Motha, bo da dophano chap manai ba? Ang jephuru chini haiphano, bo jephuru Isorno romnai, Subrai Jisuno romnai, ang aphuru se bono soi soi neta hwnai. Tabuk bo mature wngwi phaikha, ang jora jora bo bai kok sao. Apha ni bisingtwi agi o dormo, dormo hwnwi no Brahmon rok khapai khe na ble, dormo rok paitwi phai khe na ble. Chini agini raja rok direct kok sao Isor bai. Aboni bagwi no chwng tabuk hayung borok dopha Isorni bisingtwi, Phola Kwtharni bisingtwi kaisa boi simani tongo. Androso tangwi mokol gwnangwi, bwsa gwnangwi mokol wngkha. Ol borai tangwi phaikha. Bel bwlai tangwi kaitham wngkha. Hwnkha khe dekna derso tangwi phaikha. Tai kawa gana pungkha tangwi khobor tong hwnjakha. Amlai tangwi chakha hwnkhe twi wngkha. Oborok chwng Kamakhya o chini age habugra tongmani, aro tabuk chini waying rok, Chandra Raja habugrani waying rok tongo. Aro age o malumai khuluma phaimani, aborokni chini tongo, muitu tangwi siya wngkha. Aborokni kerong kothoma rok chwng tabuk hayung borok dopha khamani pore o chwng kami kami thangwi nai, chini borok dophani rwchapmung, chwng agini kanmung, agini mwsamung, agi huk tanglai phuru mwsalaimani aborokno chwng rwchabwi nai. Chwng wngkha borok kwthar, chwng wngkha Kaitorni bongso, chwng wngkha ochai bongso, chwng wngkha dophano swngcharni borokno agi o rwi bagwi charinai. Chini bwkha kaham. Soitan phaimani pore o, Lucifer phaimani pore o chwngno chwng kok khnayani bagwi nai Isor bai hachalwi nai chwng tabuk dera kha. Aboni bagwino ang Pha, Sajla, Phola Kwtharni bisingtwi hani saka o nokhani tola o ang tini norok swngcharni borokno koyo. Tabuk swngcharo satung tungnai, nobar kotor phainai, chasara nangnai, dopha bai dopha nanglainai, bulainai, Khristian bo mili malai glak, party o bo Motha bai Motha mili manglak, BJP bai BJP mili manglak, CPM o CPM bai mili manglak, omo hai din phai tongo. Aboni bagwino buma bupha mili manglak, bihik bwsai kaklainai, je kwthar kubui khe tongnai, bo se mwthangjak sinai. Aboni bisingono ang rok bok Aron borok wngwi nai, Adom wngwi nai, ang Ononto Debbarma wngwi nai, ang tini hayungni hoda kwrwng wngwi nai ang koyo. Agi o je wngmani wngkha, ang maskhani o 3 mas surimani bagwi nai ang kun phano YouTube o nukjakliya. Ang nukha bwle. Chini takhuk Mongol BJP ni bujakmani. Abo chini borok se, borok dopha se bujago. Abo BJP bujakya. Omtwi songbadi rok bujakmani. Aborok chini borok dopha se bujago. Tangwi chini borok dophani bisingo omo hai bulai suklai wngnai ba. Tama council jani Ranjit Debbarmani netrite officer kwcham kwcham wngwi nai bon khlai laikha bidesi bitoroni bagwi nai obo to khlai thung. Tiprasani 1700 jona nok khamani, dukan khamani, bujakmani abo saboni bagwi nai Manik Sarkar bai, bishes khlai o council bongni a wngkok khlaimang bai abo hai wngo. Borok jodi Manik Saha dino jodi sara Tripura o office khulokya, agi bondo tongma se bo khulogwi rio. Hwnkhe yang Ranjit, bo bahaino twma bon khlaimani ba, bui salaiya bon khlai. Abo bongni dara twi se o poribesh nosto. BJP bai Motha rok kwrwi phano wngthung, Mothani neta rok aro tongo. BJP ni neta rok bisingtwi tongnai. Aboni bagwino o dera mani abo BJP bai Mothani kisu songkok borok rok se dera rwo. BJP ni kisu songkok borok rok. Abo Tripura borok sina nangthung. BJP ta hwnthung, Motha ta hwnthung, hayung borok dophao ta phaisidi. Ang abhan khlaio, ang norokno nangkha Delhi twlang thanai, ang nangkha khe ang dophani bagwi suri lobwi tongo. Agi je wngnani wngkha, ang bo nakar sano. Haiphano tabuk borok kaham wngwi nai, dophano bagwi charwnani. Chini tabuk sompoti tongkho, ang hapung hatai guri naio. Chini borok wngkha sikok, chakrak, nwngkrak, waija lainai. Masa mangnwi waisa rang samani tongo. Som nangjakya hai khe masa mangnwi bwrwi rok ano kulu ta. O bwsai rokno ang koina muchungo. Nini bwrwi dera na kasuka. Bwrwi rok khe sumsok, rangni lub bai, hayung bai nwng bono ma yakarnai mwchana tamo no. Sob bwrwi ya, sob chwla ya. Je bwsai wngnai rok, ang hoda wngkra wngwi nai ang koyo. Je bwsai wngnai rok, je bihik wngnai rok. Poribar thik narwgwi nai, rangni bagwi ba nwng khlai di. Haiphano rangni bagwi nwng masa ang nungmani bwrwi masa, omo YouTube nungmani tamo, mutari se bini sago dana nai ble. Ang aborok nugwi sa ble, ang sob bwrwi rokno saya ble, sob borokno saya ble. Mangnwi bwrwi bwdoi mwkhang som nangjakya. O chwng agi o chwrai phuru bwkhang saka khi uinai, khi bo khasokya, ha bo khasokya wngma hai mwkhang ble bongni. Lachiya ble borok. Abono bagwino rwchapmani nangnai, mwsanai nangnai, swrwngna laina nangnai. Ang abono mana khlaiya. O hamyano se maya mana khlaio. Soitani samungno se mana khlaio, samung haino se mana khlaio. Hwnkhe bono bagwi ang koina muchungo Tripura hani borokno haino hai. Agi jara surinai rok suri di, agi jara phola kwthar tongnai rok phola kwthar wngphi di. Omo hai khe chwng borok dophano chabwi manya, chwng borok dophano rwi manya. Aswk sai nang kok mwthak khe belai khe hambai. Sir, tei kaisa Tripura o Tiprasa rok kwbangma party khaikha, demand khaikha Tiprasa phiyoknani bagwi. Phiyaba Tiprasa simi party khaima bai yok liya hwnwi no Bubagra thangnai kisa sal swkango pura North East no twiwi kaisa forum khakha, kaisa party khakha, pura North East khorang twi sogwi tabuk Tiprasa no phiyokna nangsinai. Joto North East ni problem no hwnwi khamani. Obono khe nwng bahai ma tongo, obo bai twi yok twi no bahai. Nono belai kheno hambai. Political ni khobar hwnkha khe ang 7 ni simi nang manjakha, TSF khlai phaimani. TMP ni simi Congress Sudhir Mondol tongphuru, Samir Barman tongphuru ang uncle Rangchak bai thangwi nai meeting khlainai ang sio. TGS ni tongmani sio, BJP ni tongmani sio. Tamo wngkha, o BJP phaina bagwi nai, o IPFT bai miliwi nai ang tin bar char bar meeting khlai rwkha, bising bising. Abo bagwi nai ulo si Manik Sarkar ano rashtradrahi case rwwi nai, chwng Daniel Ranjit no rwwi nai chwngno kha rwkha. Ulo ang DG no sawi nai, chini Srivastava sawi se, ang sawi se, Tripura o hai nai case pai rwo. Ang sai mano, nini o tabuk ang nugo ta, IPFT ni neta rokno, BJP ni neta rokno, Motha ni neta rokno ang ta, BJP ni Motha thangtiro, Motha ni BJP thangtiro, ko BJP ni IPFT thangtiro, khusi wnglai tiro borok. O borok ageno borok rok chwng phwrwngjak. Mana bagwi thasi thangdi. Election ni demand alada, election abo alada, rang puisa abo alada, orthonoitik, rajnoitik, samajik abo nwng go nangnai. Maharaj bo kaham no khlai tongo. Hai phano aro je bini neta rok tongmani BJP ni phainai rok, yang Assam ni BJP ni phainai rok, bubai norwi rohorjaknai borok se bwswk kaham nai ba bo. Hai phano apha naikhe ang khe wngano, ang bo usan kok salai, nwng Maharaj kok sakha ba, ang nwng bai tongo, ang hamjago nini abono, nwng khe khlai di hinwi sajak. Karon bini bagwi ang ano suri di hinwi sajak emango bar bar. Ma surio. Hingke ang bono Maharaj obo se koina muchungo. Bo Delhi o ang bai jokhon Daniel Sahab meeting khlai lai phuru, Ananta ang khali kaijak himani tabuk kaijak kho 2 bosor lai thangkha. Nini bongso se nwng maya hingke nwng tamo dophano tamo rwnai ba? Nwng tabuk se Maharaj, boni official, boni bo Maharaj kaham, bini ungkulok tongnai rok, bini borok rok baksa hamya tongo. Abo wngkha Motha yakar phaio, BJP yakar phaio, hai wng tongya diba? Aro borok jokhon chukti khlai khe hwnkha khe, borok CM bai malainai, Chief Secretary bai malainai, aro je soi signature rwnai no Tribal Welfare Department tang sing Pande, bini mung tang sing Brijesh Pande bai borok kaisa chithi rwi da, chini o chukti no fulfill khai di, meeting khlai di, borok meeting nukha ba. Haino Delhi meeting khlaima bai, chukti khlaima bai simi diba? Aphuru Rajiv Gandhi tongwi, Indira Gandhi tongwi nai parliament no pass khlaikha. Tabuk borok Modi song borok pass khlaiba, borok cheng ta. Borok chini dophano hamjakya. Nwng sama khna ble wngkha Sujit bo waisa phuru Kashmir o thangphuru da khumu, wngkha thangphuru ADC o more power rwma mane Christian rokno bo khomota rwma sama hinwi sakna ble Sujit abo to tata ya ble bo. Ha? Jodi shanti nai hwnkhe, nwng Tiprasani bagwi hwnkhe, ang onek CPM no nukha, onek Congress rok nukha. Ang Sudhir Barman, Sudhir Ranjan Majumdar, nini Samir Barman simi ang party khlai phaimani, tabuk BJP ni hoite party khlai phaimani, ang siblei, ang nukha blei bebak no. TN ni chukti o tongkha, ATTM ni chukti o motamuti nukha, chini chukti bo nukha, Delhi o chwngba office o ba thangwi nai gur khe habwi ble chwngbo, habwi chwngbo thang ble. Oh, ang khwnaman tam sikma phuru corroborator. Tam sing bini bumung A K Mishra. Age ang ba North East ni advisor rok Srivastava thangna twi si ang Tripura guri tong ble. Ang bono agin saya da bo chengta borok hinwi nai bwrwi hai khaju khatrwi hai wngko agi SP khosai gwnang khe acting khlaimani nukya diba? Chengta. Obo nang Mothani borok no koina muchungo. Norok omo hai khe haino oro oro thangwi meeting khlaima bai sikrima bai wngya ble. Norok chukti khlaimani no. Norok je signatory rok no meeting khlai di oro Tripura o. Ang to bo waisa phuru chini TIPC ni meeting khlai phuru ang bebak no thaisa thaisa khe minus o tisawi nai khlai kha ble. Land right ni kaisa committee khadi. Political right ni kaisa sadi, identity kaisa committee khlai di hinwi ang meeting o tisaka. Abo sa ani Bikash babu sable, Tribal Welfare Minister. O chukti rok nang khlai maya hinwi sable bo. Minus o suka, bo minus o suka kari maliya ble. Agi o tam director tongnai. Agi CPM. Tabuk hwnkhe CM BJP tongkha tongnai. Das. Tabuk haino nwng swngkha sana muchungo tabuk ATTF, NLFT je tabuk tongthok khlaimani. Donor ni rang phaio tabuk, donor ni bwswk twi guideline saijak mano. Borok donor ni rang khlaibai nangkha hai hai guideline rokha. O guideline se borok thani borok ulo ni sis khlai manglak. Borok tang mili lainai. Kaham khe borok aro meeting khlainai tin char bar aswk phani sao. 18 mas kai thangkha. Chwng ba 3 mas wngkha rang phai ble. Huh? Sir, tabuk bwskang ADC election phai tongkha. BJP bai Tipra Motha hwnkhe state o simi se alliance, kintu ADC o khe alliance ya, jani jar eka bachanai. Yang Tipra Motha ni phaising khe BJP no ADC o habriya, omo hai slogan. Hwnkhe ADC o Tipra Motha phaima bai bwswk jora twi develop wngkha, hamkrai da wngkha, Tei next time o bwskang ADC election o nini uansukmungo sabono khomta tongkha hwnkhe Tiprasa ni bagwi develop wngnai, kaham wngnai ba hamkrai phainai bahai uansuk? Belai kheno kaham, hambai nini kok swngmani. Bwskango chini Hangphayung Sukla Charan kaisa statement rwmani Anthony bai khe aphuru srai srai khe bo sakha ble. Chwng hwnkhe Motha bai agwi BJP bai chwng 17ta seat chwng baklainai, tei bad baki janya baklainai hinwi bo sakha ble, bwskango sai de. Abo agini nangkha, tabuk nangkha saimanya ang nukho ta tobo. Hwnkhe tabuk Motha sorkar ADC o wngya da? Borok tabuk tamo khlaikha, kunu khlaimaya ble? Borok tamo khlailangkha, chwng ATDM ni chukti ni meeting khlailaikha, TNV ni chukti meeting khlaikha, ADC ni kotokgulo, ADC delimitation, ADC police force, ADC o land pherot, mul power, industry development, borok minus o sim pass khlai officer kunu kaisa proposal borok khlaiya ble. Chini borok rokni tamo se bono pension se rimaya le borok, borok tamo khlainai ba? Raja bo khomota tei phaikha, bo se chalokna nango, buino rwya kha tamo nani? Bo nije title khainai bo chalokna nango. Bini raja kaham phano bini borok rok baksa baksa hamya tongo, masa mui hamya tongo, aborok se dera rwo. Chwng TIPC tai hayung dopha rokni okra rok hwnkhe uansuk laikha. Chwng bwskango tai party no naiwi chwng vote rwliya, borok no naiwi se vote rwsinai. Chwng wngkha o Santi Bazar o chini TNV accord ni twinai seat barimani. Aro twma Reang singkung Pramod Reang. Bo tamo khlaikha? Chini chukti o swrwi lamo. Jishnu Debbarma bono fail khlai rok hwnba aro nwanji rok. Bo fail tongmani ya, bo berai agi o wansa rok nok mangsa thwi tongwi sio tangwi. Haino aro nok tangwi tongwi sio. Tiprasa ere khe ta thangliya. Hwnkhe bo fail wngnai ta yang wanji rok bini ang bising twi saiba ta bung saliya. Borok bising bising thangwi nai bono ta rwdi bo CM manai se hinwi nai. Bono fail khlai rwkha. Ayang Subu Debbarma pass wngo ta. Hingke abono tabuk Motha ang khwnao ta tai tai. Tei 2-3 mas bara tongliya chwng kaklai sinai. Kaklainani. Alliance wngkha ba alliance ni mote seat bagwi bachalai di ta. 28 ta seat baglai di ta. Yang BJP bo hin tongdi khe, Motha bo hin tongdi khe hini. Chwng ekok phainai hin tongdi nai. Nwng o BJP National Party rok nwng kaham da hin tong ba? Manipur o alliance wngkha, Manipur ni aro anchalik dol no swbai khibka, Assam ni no swbai khibka, tak Pramod Boro fail wngkha na bwle ang swng thang phai bwle. Aphuru nana sao ta Pramod Boro tai onyo neta rok chini ADC ni more power o CM se Manik Saha se mana khlai tong nai. Bo chini TV aro aro tak tak thangwi nai ang tamjani hwnwi program khlaima nugo. Buini wakhum bai, buini toya bai nagarwng gwdwng da gwdwng. Chwng khe ba rastro dui hai case rwi masa hinwi BJP tei bai kha, Sudip Barman chwng tei bai kha. Ang mone mone Sudip Barman kok sable. Chwng tei bai kha borok tabuk agi CPM khlainai rok, agi TSU khlainai rok, takhe neta wngwi BJP wng tong phai kha. Bwskango borok kokno ungkolok bwsang naharwi kok sana nango. Haino sama bai wngya. O rajniti koi din tongnai. Tabuk ang Bikash babu no koina muchung ta. Nwng oro CCM, nwng tribal welfare minister koi din tongnai. Jora jora bini ro nangmani file twlai wngwi se pass khai ble ang nuk ble. Aboni bagwi no Motha phano phaithung, BJP phano phaithung, IPFT phano thung, chwng taklai hwnkha khe TIPC hwnkha khe borok nai se vote rwsinai. Haino raja bachari rikha, haino BJP borok haino bachari rikha, siyano bachari rikha, chwng bono vote rwnai. Chakma tam sing bini mung, Santona Chakma. Chini bwkha Biswa Ketu no minister riya, half minister khlai tono, sano Santona Chakma minister ri tam khlai kya? Chini borok no tam khlai kya? Kuna khlai kya bo? Kaisa budi kaham dar kha. Chwng jokhon o saka North East ni council ni industry tei bro, industry chairman tei bro, industry minister phai tongmani, yang ok Tripura hai bui minister jang phung phai nai ta phai ta rohori sable. Abo da dophani kaham nainai, abo da development nainai. Olakha tabuk poito ang Rabindra Sotobosi boni mic ni bara, tak poito ang maso 10,000 khe rima tongkho ble. Gari bara rok, hotel bara rok ang tamo rima tong ble. Oborok phaji chwngno rwlangya ble. O Soilendra Pratap Singh chengta. Phajil, ang bono case rwna hinwi tongo. O tei kaisa wngkha khe tabuk ang chini o je ang chini ATTF chukti, NLB chukti, TNB chukti rini ang je ukil notice rwmani. Ang case rwna hwnmani, case rwya tangwi tongmani, case rwkha hwnkhe case choli tongmani phano dabi rok rwya wngna sinini yai ang ta case ya naising tongmani. 7 bosor, 8 bosor lai thangkha ble, BJP rok rwya ble, tabuk hwnkhe sa hwnkhe tribal minister phai sabai tika. ADC o BJP phaikha hwnkhe se direct funding risinai pha khini. Tangwi borok rang, bo rang romani rang thik mote riya. Ayang khe sao 2% se rio. 2% tam development khlai manai. Take bek betono bai wng sai tongkha. Hwnkhe ba nwng ED thepai ridi, inquiry khlai di ta ADC o tamo khomota kwrwi tiya khini. Oro haino walai lai tongkha, yang neta bai neta hwnkhe cha nwnglai tongkha. Hamjaklai Tripura bono thansa thulai tong thikha, yago hwnkhe chwrai rok walai lai tong thikha, usang politics kok samani, bo soino kok sata. Tabuk chini MP rajani poribar nang hamya samani ye, a Kriti Singh tamo khlai kha tabuk ko, bo tabuk jaga jaga guri jamang kha MP hwnkhe bo guri na nang le, thangna nang le. Aphuru bo BJP rang khlai phano kha tamo kha ba, oino borok phano raisa phano kha tamo kha ba. Ei omo hai bul raja tai ta khlai thung. Tak bwskango ang Tripura hani IAS cadre rokno phang thung, pension manjak rokno phang thung, bekar rokno phang thung, ang koina muchungo soi soi borok dophani bagwi samung tangna hwnkha hwnkhe niji kwthar ma wngnai, fasting ma tongnai, ma surinai, ma diyainai, hakhe se nwng dophani samung tang manai. Jodi nwng khomota phai phano, tabuk je Motha rok walai laima hai, BJP walai laima hai, bong tamo lab wngkha? Borok se Tripura hao tabuk gondogol, wansa Tripura rok hwnwi walai rwna nai tong ble. Huh? Borok se khlai ble, borok se sorkar tong ble, borok bulaio, borok no toklaio, borok no mana khlai ble meeting o. Obo twma alliance? Obo madam nang selengo. Belai kheno hambai.